Tinan ne'e, Gala la iha aplikasaun foufoun ruma ba eskola internasionál sira, maibé sei fó biban ba Ministériu Edukasaun atu halo monitorizasaun ba eskola internasionál sira iha Timor-Leste. Koordenadór Gala, António Tomás Maia, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post, segunda-feira, loron 10 fulan Marsu, tinan 2025, iha nia knaar fatin Vila Verde, Dili. Nia afirma, tinan ne'e sei la iha aplikasaun foun ba lisensiamentu atu loke eskola internasionál foun ruma iha rai-laran. Maibé fó biban ba Ministériu Edukasaun atu halo monitorizasaun ba eskola sira ne'ebé mak sei menus hela fasilidade, tanba iha inan-aman estudante balu kestiona kona-ba fasilidade iha eskola internasionál balu sei menus hela. Katak tinan ida-ne'e sei la iha aplikasaun foun ba lisensiamentu. Atu nune'e fó biban mai Ministériu Edukasaun liuliu Gala atu halo monitorizasaun ba eskola sira. Ida-ne'e maka razaun fundamentál ita halo suspensaun ida-ne'e, ita hapara lai nia aplikasaun temporáriu, para ita fokus ne'ebé mak iha hela, halo avaliasaun, depois ita haree será que preenxe ka la preenxe, depois ita sei rezultadu ne'e ita sei tenke rekomenda se hadi'a ne'e, hadi'a ne'e, depois ita sei halo. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.